Has no patience, look at his face and in his eyes. He's been waiting, he's been way bound to the die. Always taking chances, all those conversations. Don't know if he'll make it, don't know why he even tries. Say, oh, I am a believer. Oh, don't know how I'll be if I'm not free to take a lead. Oh, I am a believer. Oh, ground beneath my feet, but I don't flee cause I believe. I'll stay down to the ground. Stay down to the ground. Stay down to the ground, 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 ground. Stay down to the dancing, right, oh, dancing, right, oh, dancing, they all day, oh, dancing, right, all day, oh, dancing, right, oh, dancing, right, oh, dancing, they all day, oh, dancing, right, stay down to the dancing, dance, right, all right, dancing, dance. Stay down to the ground. Stay down to the ground. Ground, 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 ground. Stay down to the dancing, right, all dancing, right, all dancing, they all day, no dancing, right, all day, no dancing, right, all dancing, right, all dancing, they all. Tere taas ja tere tulemast meie järgmisesse videosse siis. Pole ammu näinud. Keda? Teid. Eelmine nädal siis sellepärast ei teinud videot, sest meil oli nii kiire. Ei tegelikult. Me ei teinud väga midagi eelmine aasta. Eelmine nädal. Tulime jõge vaatama siia. Ja üllatavalt ilus koht Lääne-Austraalia kohta. Ja, siin tegelikult ei ole väga midagi vaadata. Lähiümbruses vähemalt. Siia sõitsime mingi 40 minti. Ma käisin tööl eelmine nädal, 4 päeva. Ja sain siis kuskile lammutusfirmasse töö meie majakaaslase kaudu siis. Muidu helistasin sinna mingi 3 korda vist. Siis öelda, et ei ole kedagi vaja sinna. Ja siis majakaaslane küsis, et... Ei, ta tuli lihtsalt... Üks juht olime kõik kodus, me vaatasime Kristoli telekat. Ja siis ta käis korraks väljas auto peal. Ei, autos. Autost tuli tagasi kiiver käes. Andis Kristole kiivritus, et homme tuleb minuga koos teile. Ja nii lihtus oligi. Ja see nädal siis lammutasime kuskil ostukeskuse... Pellikuid. Pellikuid, jah. Filmisin ka seal veits. Ka järjekordselt ühel proovipäeval, ühes koristusfirmas, aga ma ei saanud sinna tööle, sest et... Ta koristas liiga korralikult. Jah, no sellele olin ka aeglasem. Aga siis, nüüd esipäeva ma lähen veel ühte kohta ja ma tõkku sinna ka tööle saa, siis ma olen mina mõeles, et mul on suva. Läheb pakkima. Mingi õlisi, neid. Keha õlisid või mingid... mingid... No mitte toidu õlisid. Eeterlikud õlid.
no mitte toiduõlisid igastahes. Aga no, eks see sumpe on jah, mis, kuidas see endast kuulub. Tähesõnaga, kuna minul on tööviisat jäänud järele vaid 3 kuud ja mingi 20 päeva, siis väga ei taeta vist nii lühikseks ajaks midagi tööle võtta, aga välja koolitada. Pole üldse siin Perdis nii lihtne seda tööd leida, kui me arvasime. No, võibolla mingit farmide tööstki nagu leidnud kiiresti, aga on mis see farmidelt ka teha, sest Kristo peab üldse kuidagi sussardades tööl käima. Aga kliendi teendajaks kuskile mina ei ole nõus minema. Aga jah, ma ei tea nüüd, kuidas selle videotega on. Kui meil nüüd siin tööd hakkame tegema, siis ilmselt kui pole... Kui hakkame? kui hakkame. Et ja kui tööl käime, siis pole ilmselt väga aega siin filmida midagi. Ja jah, nädalavahetustel, kui midagi huvitavad teeme, siis võtame teid kaasa. Mida sa teietad seda telefoni? Ole ikka originaalne ära mingi hakka selliseks youtuberiks nagu kõik teised. Mis juguseid videost te soovite näha? Et kas mingid õpetusvideosid või mingid... Kas te soovite videoid näha rohkem minust ja Kristust? Palun kirjutage kommentaarid. Ei, ma ei hakka sellised asjadega tegelema. Jah, eks paistab, kuidas selle värgiga on. Selleks korraks on kõik jälle. 8. vlog on läbi. Üks hea asi, mis on siin parem, on see, et ilmad on hakkanud vaikselt soojemaks minema. Jah. See on tõesti väga... Kus siis oli? Mis asi? Keegi krabistas. Nägid mingi putukast. Krabid krabistavad. Olge tublid ja mõnusad ja nautige elu, like, share, subscribe ja näeme siis järgmine kord. Tšau! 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 Tšau!